Putri apakah sudah bergabung? Assalamualaikum, Dokter Sarah, apa kabar? Tes. Sudah terdengar belum ya? Dokter Putri, apakah sudah bergabung? Ya, sudah dok. Ada Dokter Putri, bisa on cam dan tes mikrofonnya dulu mungkin dok. Oh ya sudah ya. Baik. Suara saya terdengar nggak ya dok? Atau kecil atau bagaimana? Suara udah Sambil kedengeran dok, udah terdengar. nyalain kita tes mikrofon dulu. Dengar ya? Dengeran, Dok. Tes. Bluetooth mode. Bluetooth has been connected. Baik, Dokter Putri sudah bergabung ya bersama kami. Bisa tes mikrofonnya dulu dok, hadir gitu. Biar Iya, suaranya hadir. terdengar. Oh ya, Hadir oke. dok. Oke, baik. Baik, kita mulai saja ya dok untuk talk show hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat datang kepada semua peserta yang sudah hadir di acara talk show RSI Al-Fauzan hari ini. Kebetulan hari ini adalah talk show mengenai penyuluhan TBC anak. Kenapa di hari ini diadakan penyuluhan? Karena hari ini tepat jatuhan dalam rangka memperingati Hari TBC sedunia. Dan masih diingat dan masih perlu diingatkan bahwa TBC masih merupakan penyakit penular yang sangat tinggi di Indonesia, terutama selama 2 tahun terakhir ini menjelang atau selama masa pandemi COVID pun TBC ini juga masih ada kasus-kasus baru dan setelah masa pandemi COVID berakhir ternyata banyak kasus-kasus TBC yang tertumpuk atau tertimpa dan tidak terdiagnosis, terutama pada anak-anak. Oleh karena itu kami mengangkat topik TBC pada anak karena ternyata fenomena gunung es di mana kasus TBC pada anak ini banyak tapi banyak terjadi overdiagnosis atau underdiagnosis, di mana banyak sekali anak-anak yang tidak terdeteksi secara maksimal karena banyaknya orang tua atau juga petugas kesehatan yang belum paham atau belum terlalu mendeteksi secara cepat TBC pada anak. Nah, oleh karena itu hari ini kita akan menjelaskan penjelasan dari Dokter Putri ya dok, apa sih TBC pada anak. Jadi bukan hanya sekedar batuk yang lama sehingga orang tua kok anak saya udah 1 minggu batuk diobati pakai antibiotik kok tidak sembuh. Akhirnya mengoverdiagnosis anaknya sendiri sebagai TBC anak atau anaknya kurus karena tidak mau makan akhirnya disebut dengan TBC anak. Kita akan mendengarkan dari Dokter Putri gejala-gejala apa sih yang bisa diperlihatkan oleh seorang anak yang mengalami TBC paru. Dan juga bahwa TBC bukan hanya paru-paru saja yang terkena, tapi juga bisa di luar paru-paru. Nah, untuk mempercepat
penjelasannya. Kita langsung mulai saja kepada Dokter Putri untuk langsung memulai. Kepada Dokter Putri, waktu dan layar kami persilahkan. Ya, terima kasih Dokter Sarah. Ini Mas Dimas ini saya share screen aja ya? Iya, bisa langsung di-share screen, Dok. Oh ya, sebentar. Ya, sudah terlihat belum? Sudah terlihat belum ininya, PPT-nya? Udah, Dok. Oh, sudah ya? Oh, ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat pagi teman-teman semua. Hari ini saya ingin memberikan penyuluhan sedikit tentang tuberkulosis anak dalam rangka memperingati Hari TBC Dunia tanggal 24 Maret tahun 2023. Ya, langsung kita mulai saja. Pertama, apa sih itu tuberkulosis? Jadi emang banyak masyarakat atau orang-orang awam yang nyebutnya itu sebutnya flek ya, sakit flek paru. Dan penyakit ini bukan penyakit keturunan ya, tapi ini adalah penyakit menular, bukan penyakit keturunan. Nah, dikeluarkannya itu oleh yang namanya penyebabnya. Untuk Ya. teman-teman semua sudah tampak di layarnya. Ya, kenapa dok? Putri bila ingin memulai bisa dimulai. Ya. Oh, sebentar. Sudah kedengaran suara saya kan ya? Jelas, Dok. Oh iya, mungkin dokter Sarah belum dengar ya? Dokter Sarah? Oh ya, saya lanjut aja ya. Jadi penyakit TBC itu bukan penyakit keturunan, tapi dia penyakit menular. Penyebabnya itu adalah kuman TBC, yaitu Mycobacterium tuberculosis. Nah, bagaimana anak bisa tertular TBC? Jadi pasien TB aktif dapat menularkan pada sampai 10-15 orang di sekelilingnya setiap tahunnya. Gimana cara penularannya? Cara penularannya itu dengan droplet, nih droplet, atau yang disebut dengan seperti percikan cairan dari penderita TBC, bisa dari batuk, bersin, bicara, tertawa, atau bernyanyi. Jadi dari droplet penularannya, bukan penyakit turunan. Ya. Terus dok, apakah kuman TBC yang masuk tubuh selalu menyebabkan sakit? Belum tentu juga. Jadi kita ada 3 respon jika pasien terkena TBC. Pertama, bisa tetap sehat. Kalau imun tubuh kita bagus, sistem pertahanan tubuh kita bagus, kekebalan tubuh kita lagi bagus, biasanya TBC itu akan dimusnahkan oleh sistem tubuh pertahanan tubuh kita. Maka kita tetap sehat. Kedua, ada namanya infeksi laten TBC. Nah, infeksi laten ini adalah sebenarnya pasiennya ini udah terkena TBC. Sudah ada kumannya, cuma nggak ada gejalanya. Jadi kuman TBC ada di tubuh kita, tapi dipagari oleh sistem pertahanan tubuh, sehingga nggak ada gejala, belum menimbulkan gejala. Nah, dari pasien yang laten ini bisa menjadi aktif atau sakit TBC jika sistem imun tubuh kita buruk, pertahanan tubuh kita jelek, lagi nggak bagus, atau karena kita lagi menderita penyakit yang menekan sistem imun, itu baru bisa menimbulkan gejala-gejala TBC, jadi sakit TBC. Nah, TBC ini juga bukan cuma mengenai organ paru ya, bisa juga sekalian paru. Pertama, namanya itu TBC ekstra paru, bisa ke otak, disebutnya bisa meningitis TB kalau ke otak, terus ke TB kulit juga bisa, TB tulang, spondilitis TB contohnya, terus jantung, perikarditis, usus, ginjal, hati, dan lain-lain. Jadi, TBC ini bukan menyerang TBC paru aja, bisa ekstra paru atau organ selain paru, di luar paru. Nah, ini contoh-contohnya, contoh-contoh dari gambaran TBC yang mengenai selain organ paru, ekstra paru. Ini adalah kalau TBC kulit nih, namanya scrofuloderma, ini kalau menyerang kulit, terus ada TBC kelenjar, biasanya kelenjar getah bening yang terkena, terus TBC tulang, dan TBC di kulit juga contohnya. Nah, selanjutnya faktor apa saja sih yang meningkatkan resiko sakit TBC pada anak? Yang pasti pertama usia, kan ya kita tahu kalau balita, remaja, atau anak itu sistem kekebalan tubuhnya imunnya masih belum sempurna sebagus orang dewasa, jadi lebih beresiko tinggi terkena sakit TBC. Terus yang kedua, penyakit-penyakit juga bisa meningkatkan risiko terkena TBC, orang-orang terkena penyakit yang terutama menekan sistem imun, seperti contohnya gizi buruk,
DM atau diabetes mellitus, penyakit gula, penyakit keganasan, terus konsumsi obat steroid jangka panjang ya. Kadang kita tahu kan steroid itu kan efek sampingnya menekan sistem imun. Jadi kalau ada penggunaan jangka panjang bisa berisiko tinggi juga terkena TBC dan pasien HIV dan lain-lain. Dan yang ketiga faktor risikonya yang paling jelas itu kontak erat. Jadi kalau kita orang yang sehat, tinggal bareng atau tinggal yang dalam jangka waktu yang lama dengan pasien TBC yang aktif, yang infeksius, itu bisa kita tertular. Risiko tinggi juga kalau itu kontak erat namanya. Nah, ini tadi gejala-gejala TBC pada anak ya. Jadi emang benar bukan cuma batuk aja. Pertama yang pasti ada batuk, batuk lama lebih dari 2 pekan. Jadi banyak emang pasien-pasien datang berobat ke dokter, bilang, "Dok, anak saya kok udah berobat, dikasih obat batuk, sampai dikasih antibiotik juga nggak sembuh-sembuh, udah 2 minggu." Nah, itu perlu kita curigai TBC ya, perlu pemeriksaan lanjutan untuk memastikan apakah benar TBC atau enggak. Kedua, ada demam lebih dari 2 pekan tanpa sebab yang jelas. Biasanya demamnya khasnya tuh udah di malam hari dan ada keringat dingin. Itu demamnya TBC biasanya kayak gitu. Terus berat badannya turun atau menetap dalam 2 bulan. Jadi dalam 2 bulan berat badannya nggak naik atau malah turun, menetap aja gitu. Terus anaknya lesu dan tidak seaktif biasanya. Itu gejala-gejalanya ya. Nah, tadi harus bagaimana kalau tadi kita menemukan anak kita terkena gejala TBC tadi yang ada 4 tadi di atas, langsung segera bawa ke dokter untuk dilakukan pemeriksaan lanjutan. Bisa ke praktek pribadi, rumah sakit, klinik, atau puskesmas. Jadi langsung bawa ke dokter ya. Nah, ini pemeriksaan-pemeriksaan atau investigasi yang dapat kita lakukan kalau pasien curiga TBC. Pertama ada uji tuberkulin atau mantuk tes disebutnya, dan juga ada tes IGRA. Nah, tes ini tuh bisa digunakan pada pasien-pasien khususnya infeksi laten tuh. Karena kan kita nggak tahu ya kalau infeksi laten itu kan nggak ada gejala, jadi kadang-kadang pasiennya ngerasa sehat, sebenarnya udah ada kuman TBC dalamnya. Nah, itu bisa kita cek dengan cara tes mantuk dan tes IGRA ini, mengetahui apakah ada kuman TBC apa enggak dalam tubuhnya. Terus selanjutnya, selain pemeriksaan tadi, ada pemeriksaan foto ronsen dada untuk melihat gambaran toraks parunya, gimana corakannya. Terus yang terakhir ada pemeriksaan sputum atau dahak ya. Ini jadi nanti dahaknya diambil, taruh di tabung, diperiksa. Biasanya ini dahaknya 3 kali diambil ya, yaitu sewaktu pas datang pertama kali ke vaskes diambil dahaknya, terus besok paginya pas bangun tidur, lalu besok paginya lagi diperiksa dahaknya. Jadi selama 3 kali. Nah, TBC bisa sembuh nggak sih? Tentu bisa ya, asal konsekuensinya TBC bisa sembuh jika minum obatnya teratur dan tuntas, jangan sampai nggak teratur dan putus pengobatannya. Nah, ini jenis pengobatannya, kalau TBC ringan bisa selama 6 bulan, TBC ekstra paru berat tadi ya, bisa ke otak, bisa ke tulang, itu biasanya 12 bulan, pengobatannya lebih lama. Karena memang lebih berat kalau TBC ekstra paru itu, dibanding yang ringan. Nah, apa akibatnya kalau kita minum obat TBC tapi tidak teratur atau putus berobat? Akibatnya pasti penyakitnya tambah parah, makin lama sembuhnya, dan yang kedua bisa menyebabkan namanya kebal obat atau resistensi obat TBC. Jadi kita udah nggak mempan tuh pakai obat TBC yang pertama, yang lini pertama, sehingga perlu obat lama lagi, obatnya juga harus beda lagi dan lebih sulit pengobatannya. Jadi konsekuensinya kalau orang kita terkena sakit TBC harus minum obatnya teratur dan harus tuntas, jangan sampai putus berobat. Sekarang makin repot nanti akibatnya. Nah, ini juga banyak yang nanya, emang mengapa anak saya sudah diberi vaksin BCG, tetapi tetap sakit TBC? Emang vaksin BCG itu tidak 100% mencegah kita dari TBC, cuma lebih baik vaksin daripada enggak, karena vaksin BCG bisa mencegah sakit TBC, terutama sakit yang berat, dari itu mengarah ke ekstra paru dan lain-lain. Dan juga banyak faktor yang mempengaruhi keberhasilan vaksinasi. Nah, ini obat pencegahan TBC, jadi walaupun anaknya sehat, tapi ada kontak erat atau tinggal lama atau pokoknya kontak erat berisiko tinggi, orang yang sakit TBC lebih baik anak terutama balita yang kontak erat dengan pasien TBC paru berisiko tinggi terinfeksi dan sakit TBC berat yang bisa menimbulkan kematian. Makanya disarankan untuk diberikan obat pencegahannya untuk menghindarkan anak dari kondisi tersebut. Nanti saya jelasin obat pencegahannya apa aja pilihannya. Nah, ini ya contohnya juga biasanya pengasuh anak saya, babysitter anak saya dinyatakan sakit TBC paru oleh dokter. Terus apa yang harus dilakukan? Yang pasti langsung periksakan, bawa ke dokter, anaknya harus diperiksa. Karena anak yang kontak erat lebih berisiko tinggi untuk terkena TBC.
Jadi kalau dia sakit TBC segera diberikan obat, kalau dia nggak sakit TBC tetap diberikan obat, namanya obat pencegahan, karena ada kontak erat, dia berisiko tinggi. Nah, ini sebenarnya contoh kasus ya, misalnya namanya Kiara, nama anaknya Kiara, nama samaran. Usia anaknya 14 bulan, ibunya sakit TBC. Berarti kan dia kontak erat nih sama ibunya sakit TBC. Cuma anaknya nggak mendapat obat pencegahan sama sekali. Makanya tumbuhlah gejala TBC nih, demam dan sesak napas. Ini kalau di foto udah yang berat ya, karena udah sampai dibantu pakai alat bantu nafas ini. Selang dimasukkan ke paru, ventilator namanya. Ini udah masuk demam karena dia tidak diberikan obat pencegahan. Nah, ini contoh gambaran parunya jika anaknya terkena TBC. Ya, ini bisa dilihat ya, ini gambaran paru, ini toraks. Dua lapang parunya banyak corak-corakan putih. Karena kalau kita yang orang normal tuh yang nggak TBC tuh nggak kayak gini gambaran parunya. Lebih bersih, dia nggak ada putih-putih kayak gini nih. Nah, ini yang tadi, apa aja sih dok? Misalnya regimen pencegahan obat TBC apa aja? Jadi bisa 3 macam obat pilihannya. Pertama bisa satu obat diminum tiap hari selama 6 bulan. Itu obatnya tuh isoniazid ya. Terus kedua, bisa 2 obat diminum tiap hari selama 3 bulan aja. Obatnya itu diminum 2 kali, 2 macam obat selama 3 bulan. Obatnya itu rifampicin sama isoniazid. Terus yang terakhir ada 2 obat, tapi cuma diminum seminggu sekali selama 3 bulan. Itu obatnya itu isoniazid sama yang baru tuh rifapentin namanya. Jadi 3 pilihannya ini buat obat pencegahan dari TBC. Jadi obatnya itu efektif ya untuk mencegah sakit TBC ya, karena ini nih, obat pencegahan TBC itu diminum secara teratur dan tuntas dapat memberi perlindungan sebesar 60-80%. Jadi memang cukup efektif kalau pasien yang anak, terutama anak yang berisiko tinggi ya, kontak erat, dikasih obat pencegahan TBC itu cukup efektif, bisa mencegah TBC sebesar 60-80%. Lalu TBC pada anak apakah menular? Sebenarnya kalau anak dengan sakit TBC yang ringan tuh nggak menular. Kecuali kalau anaknya sakit TBC paru berat, terus hasil pemeriksaan darahnya positif, gambaran ronsennya kayak tadi ya, ada kelainan yang luas, terus biasanya pada remaja, tapi biasanya pada anak yang lebih muda, atau balita bisa. Dan juga banyak pasien yang nanya, urin anak saya semenjak minum obat TBC jadi warna merah dok, makanya saya berhentiin. Jangan diberhentiin ya, itu memang hal normal, jadi tetap diminum obat TBC-nya. Itu merupakan efek samping obat yang namanya obat rifampicin, emang itu bikin kencing kita merah. Warnanya tuh kayak oranye kemerahan. Kecuali yang harus diwaspadai itu kalau urin itu berwarna merah pekat seperti ART pekat atau matanya berwarna kuning. Karena obat TBC emang beberapa ada yang sifatnya tuh menyerang juga hepatotoksik. Ciri-ciri mata berwarna kuning itu baru harus diwaspadai. Kalau cuma urinnya berwarna merah, oranye kemerahan, ya itu hal normal. Jadi tetap diminum obatnya, jangan sampai berhenti. Jangan putus obat. Nah, ini tadi ya, vaksin apa untuk mencegah TBC? Pasti vaksin 80 BCG. Karena 80% efektif mencegah TBC pada anak. Jadi lebih baik vaksin daripada nggak sama sekali. Karena lumayan 80% efektif mencegah, walaupun nggak 100%, cuma tetap ada fungsinya itu mencegah TBC juga. Jadi lebih baik vaksin daripada nggak vaksin sama sekali. Terus waktu yang terbaik untuk minum obat TBC kapan sih? Bagus sih pas perut kosong ya, bisa paling cepat 1 jam setelah makan, atau biasanya di di waktu yang sama, misal hari ini pagi, besoknya pagi lagi, jadi biar gampang diingat. Bagusnya sih pas perut kosong, paling cepat 1 jam setelah makan. X-ray dada pada akhir pengobatan apakah perlu dilakukan? Ini sih tergantung dokternya, bisa ya bisa enggak. Jadi biasanya tuh dokter melakukan X-ray lagi pada fase sudah pengobatan tuntas untuk mengevaluasi apakah ada perubahan nih dari gambaran parunya, toraksnya, corakannya gimana, terutama pada pasien-pasien yang gambar fotonya awal pengobatannya cukup buruk ya. Jadi ini tergantung dokternya. Jadi selain kondisi klinis kita evaluasi, kita juga periksa foto ronsen untuk melihat apakah sudah bersih belum nih parunya gitu. Jadi bisa ya bisa enggak, tergantung lagi dokternya lagi. Oh ya, ini ada yang terakhir. Jadi zero TBC di Indonesia. Jadi tahun 2030 pemerintah itu menargetkan kita untuk mengeliminasi TBC di Indonesia. Pastikan anak-anak Indonesia mendapatkan pengobatan dan pencegahan TBC yang benar. Dengan tadi yang saya dibilang ya, dengan minum obat yang teratur, jangan sampai putus, dan harus rutin minum obatnya. Ya,
Terima kasih, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan ke Dr. Sarah. Baik, terima kasih kepada Dokter Putri untuk penjelasannya. Singkat, padat, dan jelas ya dok. Mudah-mudahan dapat dipahami oleh semua yang telah hadir di sini. Untuk pertanyaan kami buka ya sebanyak-banyaknya karena kita ada waktu sampai 10. Untuk yang mau bertanya bisa raise hand atau langsung di kolom chat. Untuk yang bertanya bisa mentargetkannya kepada everyone ya, jadi nggak usah ke private chatnya. Baik, ini sudah ada 2 pertanyaan dok yang sudah masuk di kolom chat. Bisa dibaca. Untuk yang kolom chat pertama ini dari Ibu Nia. Apakah jika seseorang dalam pengobatan TB, apakah masih bisa menularkan kepada orang lain? Ya, baik. Ini bisa langsung dijawab oleh Dokter Putri ya dok ya. Silakan Terima dok. kasih Bu Nia pertanyaannya. Jadi kalau orang yang masih dalam pengobatan itu masih bisa menularkan ya, makanya tetap harus jaga prokes juga. Masih bisa tetap nularin, harus pakai masker, juga jangan sembarangan. Pokoknya tetap harus menjaga deh, karena kan penularan TBC tadi saya udah bilang lewat droplet. Jadi kalau pertanyaannya apakah jika seseorang dalam pengobatan TB masih bisa menular, masih bisa. Gitu Bu Nia. Iya, jadi masih bisa menularkan ya dok ya. Tapi mungkin Masih, untuk Dok. kasus TBC anak, jarang untuk anak bisa menularkan ya, kecuali pada dewasa mungkin ya. Iya, Tadi busuk, kalau anak biasanya pada yang berat sih biasanya. Biasanya bisa menular. kecuali untuk TBC anak yang gejalanya berat ya. Mungkin anak yang kategorinya sudah masuk ke remaja. Tapi kalau untuk anak-anak kecil biasanya di bawah 12 tahun yang mungkin belum bisa mengeluarkan dahak, mungkin belum bisa untuk menularkan. Oke, terutama untuk anak-anak yang sudah dewasa, yang sudah bisa mengeluarkan dahak, itu mungkin mempunyai resiko lebih untuk bisa menularkan. Baik, mudah-mudahan sudah jelas ya Bu Nia untuk jawabannya. Ada lagi ya dok dari Ibu Dia. Assalamualaikum dok, izin bertanya jika dalam satu rumah ada seseorang yang terkena TB kulit, apakah nanti jika ada yang tertular juga akan terkena TB kulit atau TB yang lain? Baik, terima kasih. Iya, Terima kasih bisa langsung dijawab Dokter. pertanyaannya. Jadi emang kalau belum tentu sih kalau pasien terkena TBC tertular, itu kan bakterinya ya, si Mycobacterium tuberculosis. Nah, TB kulit ini salah satu penyakit TBC ekstra paru, jadi nggak pasti ya nanti orang yang sakit TB kulit ngeluarin jadi TB kulit juga, bisa jadi ke TB yang lain. Tergantung perjalanan dari kuman TBC itu sendiri, ke ekstra paru yang mana, bisa ke otak, bisa ke tulang, bisa ke kulit gitu. Cuma nggak pasti TB kulit nularin ke orang jadi TB kulit juga, itu juga belum tentu. Kalau nularin TBC-nya iya bisa, tapi kok belum tentu ke TB kulit juga. Jadi nggak pasti harus TB kulit sih, gitu. Iya, iya. Baik, Hmm. Bu Dia mungkin ada yang ingin ditanyakan lagi, semoga bisa diterima dengan jelas ya. Jadi untuk yang TB selain TB paru ya dok, itu kalau dia disertai dengan TB paru mungkin bisa menularkan TB parunya ya. Tapi kalau misalnya TB yang di luar paru bisa menularkan, bisa juga tidak. Karena tergantung dari daya tahan tubuhnya masing-masing. Baik, ini ada pertanyaan lagi dok. Ada 2 lagi ya dok yang baru ya. Ini dari Ibu Latifah. Oh, Bu Izin Iva ya. bertanya dokter, bila seorang ibu mengkonsumsi OAT atau obat anti-TB ya, dan sudah diterapi selama 1 tahun, apakah perlu dilakukan screening pada anaknya? Iya, Ya, ya. jadi ini Sebenarnya artinya orang tua ini lagi mengkonsumsi OAT sudah setahun. Nah, anaknya perlu di-screening atau tidak? sebenarnya lakukan screening itu pas awal-awal sih, Bu. Jadi pas misalnya udah tahu misalnya ibunya terkena TBC, anaknya kontak erat itu langsung di screening itu di awal, biar diberikan obat pencegahannya gitu. Jadi baiknya kalau misalnya emang udah setahun tapi anaknya belum pernah di screening sebelumnya, ya tetap di screening sih. Jadi biar tahu apakah anaknya juga terinfeksi apa enggak. Sebenarnya bagusnya sih kalau emang udah tahu ibunya terkena TBC, anaknya langsung di screening, diperiksakan apakah TBC apa enggak, biar dikasih obat pencegahannya tadi gitu. Nah, iya, benar banget ya dok ya. Jadi ini memang yang fokus kita adalah pada TBC pada anak ya. Jadi jangan sampai orang tuanya yang sedang pengobatan tapi anaknya tidak di-screening ya. Jadi memang
untuk semua orang tua atau yang tinggal satu rumah yang sedang dalam pengobatan, baik itu TBC-nya lagi aktif atau TBC lama ya, baiknya satu rumah itu di-screening ini. Jadi nggak hanya anak-anaknya saja, tapi ya satu rumah yang masuk dalam kategori kontak erat ya, Dokter Putri ya. Jadi biar Ya, ketahuan benar, dan Dok. terdeteksi secara cepat ya, terutama untuk anak-anak ya. Baik, Ibu Latifah mungkin ada yang ingin tanyakan lagi atau karena sini sudah 1 tahun ya, kalau Ya, lebih baik lagi, lebih baiknya di-screening juga gitu. baik dokter, terima kasih. Dan kemarin pas terakhir itu sudah foto ronsen ulang dan itu sudah tidak didapatkan tanda-tanda TB paru di pada parunya dan dinyatakan sudah bersih, maksudnya sudah sembuh gitu kan. Tapi kan bila kan sifatnya kuman TB itu kan dorman ya dok ya, nanti suatu saat akan timbul kembali seperti itu. Apakah berarti nanti anak-anak itu di screening ulang, maksudnya ditorak, apa perlu dimantuk saja dokter? Seperti Kalau memang sebelumnya belum pernah dimantuk sih dimantuk saja, Bu, nggak apa-apa. Kalau memang belum pernah di-screening ya, ini anaknya sudah screening apa belum sebelumnya? belum pernah di screening dok, karena kan Nah, tidak. iya, di-screening aja mendingan. Lebih baik di-screening. Jadi kalau emang anaknya belum pernah di-screening, apalagi dia tinggal bareng sama orang yang kontak erat TB, itu bagusnya di-screening. Jadi biar tahu apakah anaknya ada TB apa enggak. Karena tadi kan juga ada anak-anak yang infeksi laten takutnya. Jadi dia nggak ada gejala sama sekali, merasa sehat, padahal dalamnya udah ada kuman TBC-nya. Jadi lebih Iya. baik diperiksa sih, di-screening gitu. Oh, baik dokter. Karena kan ya memang pada saat itu juga tidak merasakan apa ya gejala TB. Ya, tapi dari hasil labnya menandakan kalau hasil laju darahnya tinggi dan hasil mantuknya positif seperti itu dok. Iya, iya. Baik, jadi cukup dimantuk saja ya dok, boleh ya? Iya, kalau screening bisa mantus atau tes IGRA sih. Oh ya, baik dokter, terima kasih. Yo, sama-sama, Bu. Iya, baik. Bu Latifah semoga dapat diterima ya. Jadi untuk pada TBC anak, memang diagnosisnya berbeda dengan dewasa karena kita pada TBC anak kita menerapkan sistem scoring ya Dokter Putri ya, di mana salah satunya adalah kontak. Yang paling kita cari adalah kontak, apakah ada kontak dengan dewasa di sekitar lingkungan anak, kontak erat apakah satu rumah atau di tempat daycare atau di sekolah ya. Dan yang kedua adalah tes mantuk. Ya, tes mantuk ini untuk melihat apakah ada infeksi yang sedang berlangsung di tubuh anak ya. Dan lain-lainnya itu ada lagi scoring seperti status gizi ya, kemudian ronsen toraks tadi sudah dijelaskan oleh Dokter Putri ya. Kemudian IGRA itu juga termasuk, tapi tidak termasuk dalam scoring anak yang poin utamanya ya, tapi bisa ditambahkan bila dari orang tua mau memeriksa tes IGRA karena agak sedikit mahal ya dok ya tes IGRA itu. Iya, Dok, mahal lumayan. Iya. Oke, ini ada lagi dok dari Ibu Anita ya. Dok, maaf saya ingin bertanya, anak saya sedang dalam pengobatan. Saat ini masuk bulan ketiga, tetapi memang status gizinya belum ada perbaikan signifikan. Paling berat badan hanya naik 1 kilo. Saat ini berobat di klinik dan hanya sekali saja bertemu dengan DSA atau dokter spesialis anaknya. Untuk evaluasi anak yang pengobatan TBC apa ya dok? Silakan Wah, Dokter Putri mungkin bisa ya, ya, Dok. dibantu. Setahu saya sih kontak evaluasi itu bisa dilakukan pas 3 bulan pengobatan sama pas 6 bulan ya, itu evaluasinya bisa lihat dari foto toraksnya, bisa gitu sih. Bisa dievaluasi, kalau tanya evaluasinya pakai apa, bisa dari foto toraks sama dari kondisi klinis sih biasanya. Itu bisa dilakukan di 2-3 bulan pengobatan sama di 5 atau 6 bulan pengobatan. Nanti kita evaluasi apakah berhasil atau enggak pengobatan TBC-nya. Dilihat dari kondisi klinis. Tapi kan kondisi klinis ini katanya belum naik ya, berat badannya masih 1 kilo saat ini berobat. Oh ya, gitu sih dari kondisi klinis sama lihat dari foto toraks bisa, dan kultur lagi aja sebetulnya TBC-nya gimana. Gitu paling kalau evaluasi anak pada pengobatan TBC. Iya, iya. Iya, Gitu. ini balik lagi ke sistem scoring yang tadi ya dok ya, di scoring Ya, sebelum tadi, scoring lagi bisa. itu lagi yang dievaluasi ya, yang terutama dari klinis gejala awal mungkin ya, dan mungkin yang jadi
perhatian atau yang jadi was-wasnya emak-emak atau orang tua nih Dok, karena anak-anak tuh sekarang ibu-ibu tuh yang dia status gizinya gitu. Jadi bukan berarti mulai pengobatan TB, anak terus dia langsung gemuk gitu ya, enggak. Jadi memang Ya pasti ada prosesnya. status gizi itu memang di porsi yang berbeda. Jadi walaupun nanti mulai pengobatan bukan berarti nanti langsung jadi gemuk anaknya, tapi juga harus dilihat dari kondisi atau asupan dari gizinya ya Dok ya. Jadi ya bukan hanya dari berat badan saja ya, mungkin Bu Anita mungkin nanti harus dievaluasi juga sama dokter anaknya juga harus ya, dari scoring-scoring itu saja, dari scoring-scoring yang dinilai dari pada TBC anak. Ya, jadi bukan hanya dari berat badannya saja yang naik atau bukan. Ya. Baik, terima kasih Bu Anita untuk pertanyaannya. Ada lagi Dok dari Ibu Umi, dokter apakah kalau sudah vaksinasi BCG masih bisa tertular TBC? Nah, ini tadi sudah dijelaskan ya. Mungkin Iya bisa tadi sih dijelaskan Putri, bila udah sudah vaksinasi, apakah masih bisa tertular TBC atau tidak? tadi emang udah dijelaskan ada di PPT ya, masih bisa tertular. Cuma karena vaksin BCG ini hanya 80% mencegah TBC. Jadi mau gimana pun juga tetap lebih baik vaksin BCG daripada enggak gitu. Kalau tanya masih tertular apa enggak, ya masih bisa tertular. Cuma biasanya BCG itu mencegah untuk ke arah TBC yang berat. TBC ekstra paru tadi, TBC yang ekstra paru bisa ke otak, ke tulang gitu. Jadi kalau vaksin BCG masih bisa tertular, ya masih bisa. Cuma lebih baik vaksin daripada tidak sama sekali. Gitu sih. Tadi sudah di PPT sih udah dijelasin juga. Ya benar, jadi benar kata Dokter Putri, jadi kepada Ibu Umi lebih baik divaksinasi ya daripada tidak sama sekali, karena walaupun sudah vaksinasi, yang diharapkan adalah tidak mengarah pada TBC yang berat ya Dok ya. Jadi kalau seandainya TBC, ya mudah-mudahan kita harapnya TBC ringan ya, atau yang TBC pencegahan ya. Lebih baik tetap divaksinasi. Nah, untuk vaksinasi BCG pada anak tuh bisa dilakukan usia 0 sampai 2 bulan ya, dan ini gratis di puskesmas, posyandu, di rumah sakit lain ya. Jadi ini merupakan program pemerintah dan tidak usah bayar. Ini pertanyaannya nambah lagi Dok, 2 lagi. Sepertinya nggak apa-apa ya Dok ya. Kita lanjutkan. Dari Ibu Nia lagi, ini bertanya, Dok apakah ada booster imunisasi untuk vaksin BCG? Ya, monggo silakan Dokter Putri. Mau booster ya, setahu saya sih ada sih, saya pernah dengar sih ada booster imunisasi vaksin BCG, cuma emang itu nggak wajib, nggak masuk ke yang vaksinasi wajib, tapi setahu ada kok booster vaksinasi BCG itu ada. Ada sih. Iya benar, jadi untuk booster imunisasi BCG ini diutamakan ya pada dewasa, untuk anak-anak sih belum ada Dok sampai saat ini ya. Untuk imunisasi BCG. Dan ini biasanya diutamakan untuk dewasa yang berpergian ke daerah endemis atau yang negara-negara yang kasus TBC itu tinggi, misalnya seperti Indonesia, India. Jadi kalau misalnya ada orang Indonesia sudah pernah divaksin, terus kita tinggal di luar negeri, terus kita mau ke Indonesia lagi, itu biasanya ditakutkan kekebalan tubuh kita belum maksimal lah, jadi disarankan untuk booster ya, tapi memang belum masuk Tapi ke ini nggak program gratis Dok ya, BCG yang booster tuh nggak gratis ya, nggak nggak kayak yang gratis. oh. Nah, agak mahal sih kalau bayar ya Dok ya. Mungkin program seperti itu. Biasanya sih untuk orang-orang yang lama di terus masuk ke daerah endemis TBC ya, seperti Indonesia atau India ya. Mungkin sudah jelas ya. Oh, ini nambah lagi. Dari Ibu Ayu ya Dok mau tanya kalau TB tulang itu menular atau tidak. Ini sama seperti yang tadi TB kulit mungkin Dok ya. Ya mungkin bisa diulang lagi Dok penjelasan. Sama tadi seperti TB Kalau kulit ya. TB-nya menular sih iya, kalau kuman TBC-nya bisa menular tadi ya dari droplet, dari cairan yang keluar dari mulut, dari ketawa, dari batuk dan lain-lain. Cuma kalau misalnya TB tulangnya nularin pasti nanti orang jadi TB tulang juga, itu juga belum tentu. Nggak pasti orang yang TB tulang nularin jadi TB tulang juga. Tapi kalau TB-nya memang menular, kumannya itu menular. Cuma kalau TB tulang termasuk TB yang ekstra paru ya, jadi emang tergantung respon dari tubuh yang tertular itu masing-masing. Bisa nanti kalau makin buruk bisa ke TB kulit, ke TB otak gitu. Tergantung dari respon imunnya. Kalau imunnya jelek ya makin bisa berat kondisi TB itu sendiri. Itu sih Dok. Iya, ini hampir sama dengan yang tadi, yang TB kulit ya Dok. Jadi kalau misalnya TB tulang dia ada TB parunya,
kemungkinan bisa menular, tapi yang menular TB parunya, tapi belum tentu orang yang tertular akan menderita TB tulang juga ya dok ya, seperti itu Iya. ya. Tapi mungkin TB parunya mungkin bisa tertular. Baik, semoga bisa dipahami untuk Ibu Ayu. Bila ada yang belum jelas bisa ditanyakan kembali ya. Ada pertanyaan lagi dok ini dari Bapak Priyono, BSMI Klaten. Izin bertanya dokter, selama masa pengobatan pada kasus TBC lama, apakah bisa menyebabkan deformitas toraks? Wah, ini pertanyaannya medis nih, sepertinya orang medis ya dok ya. Monggo dokter Putri silakan dijawab. Deformitas toraks tuh ini sih saya baru dengar sih. Paling yang saya pernah dengar tuh Maksudnya jadinya gitu ya dok ya? Kalau ya kita mungkin parunya atelektasis mungkin ya. Jadi itu nah, sempat ada sih kalau atelektasis. Jadi rongga alveolus itu mengecil karena saking banyak kuman TBC-nya dalam parunya, jadi menyebabkan atelektasis paru. Kalau deformitas toraks sih saya belum pernah ketemu sih. Belum pernah. mungkin ya paru-parunya mungkin ya atelektasis paru ya. Ya, kalau atelektasis mungkin Jadi masih ada beberapa pasien yang berat. terutama pada kasus TBC lama bisa jadi Bapak Priyono ya, atelektasis paru. Terus Jadi pasien parunya itu HIV. mengecil atau mengkerut seperti itu. Iya, benar. Bisa jadi fibrosis, jadi dia karena TBC-nya sudah lama, akibatnya dia menyebabkan jaringan parut di paru-paru ya, namanya fibrosis paru juga bisa. Itu merupakan komplikasi dari TBC ya dok ya, efek lama dari TBC. Kalau deformitas toraks mungkin tulang punggung juga bisa, itu namanya TB tulang ya, jadi Ya, bentuknya seperti spondylitis kubus, misalnya. jadi mungkin ya bikin tulang punggungnya agak bungkuk mungkin ya dok ya, mungkin bisa jadi seperti itu juga. Tapi itu kalau terkena TB tulangnya, bukan Ya. TB parunya. Baik, nah ini ada pertanyaan terakhir mungkin dok ya. Oh ini saya sama maaf dok, saya terlambat bergabung, tidak apa-apa Ibu Dian. Izin bertanya, apakah infeksi bakteri TBC paru dapat menjalar atau menyebar ke bagian tubuh lain seperti organ pencernaan ataupun organ reproduksi? Bisa dijawab mungkin dokter Putri. Ya, Kalau bisa Bu, reproduksi bisa. atau pencernaan, maka bisa. Tadi kan TBC ekstra paru ya, jadi bukan cuma paru aja yang terinfeksi TBC, bisa TBC bisa berjalan ke luar paru, ekstra paru. Tadi bisa ke otak, ke tulang, ke organ-organ pencernaan juga bisa, ke reproduksi juga bisa. Tadi kalau misalnya ke tulang bisa spondilitis TB, ke jantung juga bisa, perikarditis, ke hati, ke ginjal, itu juga bisa. Bisa sih, TBC bisa menyebar kemana aja selain dari paru gitu, karena tergantung dari si respon imun dari pasien itu sendiri tadi gitu. Itu dok. Ya baik. Tapi untuk reproduksi sepertinya belum ada. Kalau reproduksi sih emang masih belum pernah sih, belum ada sih. Kalau pencernaan ada, belum TB terdengar dok usus sampai gitu, saat ini TB ya. usus ada. Kalau pencernaan mungkin ada namanya TB usus ya dok, kita pernah Dok, ada maaf. kasusnya. Iya dok, saya tadi dengan Dian silakan Ibu. ya. Jadi gini dok, saya mengalami sendiri gitu dok. Jadi saya pernah kena TB waktu kuliah ya, dan itu waktu itu sempat berpengaruh ke organ reproduksi. Mungkin kalau secara langsung mungkin tidak ya dok ya. Yang saya alami itu terjadi luka di bagian tuba falopi dan itu terjadi perlengketan gitu. Ketika saya cek sudah menikah, saya cek ke dokter kandungan, waktu itu ditanya pernah TB tidak gitu, seperti itu. Gitu. Dan memang ternyata kalau sudah terjadi perlengketan agak sulit juga gitu diperbaikinya gitu ya dok ya. Iya, kalau sudah perlengketan sih biasanya agak sulit buat ya. Iya begitu. Tuba falopi ya Bu ya. Iya betul. Apakah yang saya tanyakan apakah karena memang dari awal saya sempat juga ada sakit, karena ada sakit mah lalu kena TB jadi bisa menyebar kemana-mana atau gimana ya dok? Atau memang karena kebetulan di organ reproduksinya sedang tadi kondisinya lemah jadi dia bisa menyebar atau loncat gitu ya bakterinya ke organ. Kalau dari sakit mah sih nggak ada hubungannya sih Bu. Kalau buat TBC biasanya emang kalau itu ekstra paru TBC-nya itu bisa itu kalau kita lagi sistem imunnya makin buruk, makin jelek, kondisi kita nggak bagus bisa menyebar ke itu. Mungkin tadi juga bisa juga berarti TBC di TB di tuba falopi Bu ya. Kita mau udah diperiksa Ibu untuk periksa TBC-nya. Kalau untuk TB-nya waktu itu saya semenjak kena itu terinfeksi itu saya setiap 6 bulan itu masih periksa begitu terus sampai hampir 2 tahun dok. Tapi alhamdulillah
tidak ada gejala lagi setelah itu gitu. Oh, sudah selesai pengobatannya ya? Iya, udah selesai. Cuma memang apa ya? Jadi ya itu tadi dok berefek ke tubuh paru yang memang jadi ini ya sulit sulit kehamilan seperti itu. Iya, Jadi, emang. mm, Iya, mm. bisa bikin Ya, sulit, mengganggu iya, kesuburan ya Bu ya. iya betul betul. Baik dok, terima kasih dok untuk penjelasannya. Ya, sama-sama Bu. Terima kasih Bu Dian untuk hadir dan sudah berpartisipasi aktif. Terima kasih banyak. Ini dia mungkin TBC pada dewasa nih lebih luas lagi ya dok ya. Kita juga nggak tahu apakah sebelumnya sudah ada masalah di organ lainnya atau karena murni kan TBC-nya atau karena yang lainnya ya. Mungkin memang harus di screening lagi dan sudah deteksi lagi ya. Baik, sepertinya tidak ada pertanyaan lagi nih Dokter Putri. Walaupun nih materinya tentang TBC anak tapi kebanyakan agak Tentang dewasa ya Dok. iya kebanyakan dewasa mungkin juga banyak yang ini ya, masih bingung juga dengan TB dewasa ya. Yang seperti kita ketahui bahwa TBC ini memang di Indonesia masih merupakan penyakit nomor 1 untuk penyakit penular ya. Jadi, sudah bukan COVID lagi yang sekarang, jadi kan TBC memang menempati peringkat pertama dan Indonesia ini juga secara dunia masuk peringkat kedua dok untuk yang kasus TBC-nya meningkat atau peringkatnya kan naik ya dari yang tahun lalu peringkat ke-5 sekarang kan naik ke peringkat kedua terbanyak. Dan ini juga mulai terdeteksi pada saat masa pandemi karena banyaknya yang ya itu tadi jadi underdiagnosis jadi batuk pilek dianggapnya sebagai COVID ya jadi di TBC tidak di screening ya jadi akhirnya banyak kasus TBC yang baru mencuat atau yang baru terdeteksi sekarang ini ya oleh karena itu dibuatlah health talk atau ya seminar medis yang ini ya yang untuk kalangan-kalangan non medis semoga dapat dipahami bahwa TBC anak bukanlah penyakit keturunan dan juga bukan penyakit genetik ataupun penyakit yang kalau kata orang dulu kutukan ya jadi TBC ini adalah murni karena infeksi yang sebenarnya dapat dicegah yang pertama dengan vaksinasi BCG pada anak usia 0 sampai 2 bulan dan tentunya juga dapat dicegah dengan sanitasi atau gaya hidup yang bersih ya. Jadi yang pertama adalah untuk melihat atau membuat sanitasi atau sistem udara yang baik di rumahnya masing-masing ya. Dan juga untuk bagi yang sedang pengobatan TBC baik itu orang tuanya atau babysitternya ya atau nenek kakek yang serumah dengan yang ada anak-anaknya baik segera untuk anak-anaknya dideteksi secara dini atau di screening langsung ke petugas kesehatan terdekat ya. Sekarang Posyandu, Puskesmas, dan rumah sakit Al Fauzan pun juga membuka layanan screening atau deteksi TBC pada anak. Ya, jadi sudah dapat dilakukan di mana saja. Jadi nggak usah bingung mau kemana karena sekarang hampir semua fasilitas kesehatan ini menawarkan program deteksi pada TBC terutama pada anak-anak. Dari saya mungkin itu saja Dokter Putri dan Dokter Putri mungkin ada kalimat penutupan terkait TBC pada anak belum saya tutup. Oh iya, terima kasih Dr. Sarah. Jadi memang TBC itu masih problem di negeri kita ya, masih suatu masalah yang perlu perhatikan karena TBC itu sendiri masih cukup lumayan banyak kasusnya di Indonesia. Makanya tadi kita harus tahu gimana cara penularannya, gimana cara pencegahannya juga, dan gimana cara pengobatannya. Harus konsekuensinya minum obat TBC itu harus teratur dan jangan sampai terputus. Jadi biar juga target pemerintah tahun 2030 kasus TBC itu udah hilang lah atau minimal berkurang lah gitu. Jadi ya pesan dari saya sih harus lebih waspada terhadap TBC, jaga anak kita dan jaga juga sekeliling kita. Kalau kita terinfeksi TBC, kita harus menjaga prokes, jangan sampai kita menularkan ke orang lain. Kasihan juga nanti kita. Ya, itu sih. Terima kasih dok. Ya, jadi PHBS-nya dok ya, perilaku hidup bersih dan Ya, sehatnya juga ditingkatkan lagi ya Dokter Putri ya. Baik, ini ada informasi tambahan dari Dokter Prita selaku Direktur Rumah Sakit Ibu Anak Al Fauzan. Beliau menambahkan jawaban yang tadi ditanya kepada Ibu
penelitian ya bahwa memang Oh, iya. TB bisa menyebabkan infertilitas. Jadi ada kasusnya, jadi memang benar ya, Ibu Dian mungkin ya terkena dari komplikasi TB-nya. Itu saja mungkin Dokter Putri ya. Untuk seminar kesehatan kita kali ini kita cukupi sampai sekarang saat ini karena tidak ada pertanyaan lagi dan Dokter Putri sudah memberikan kalimat penutup. Semoga dapat diterima dengan baik kepada semua peserta yang telah hadir. Saya mengucapkan terima kasih banyak kepada semua peserta yang telah bergabung ke seminar medis tentang TBC anak dalam memperingati Hari TBC sedunia. Semoga anak-anak kita dalam keadaan sehat semua. Bagi orang tua yang sedang anak yang mengalami atau sedang pengobatan TBC, semoga dapat selesai pengobatannya dengan sempurna, tidak bolong-bolong dan tidak perlu mengulang lagi, dan dapat sembuh secara paripurna. Dan pada peserta-peserta yang memang sedang dalam pengobatan TBC, semoga dapat sabar dalam menghadapi penyakitnya dan semoga dapat menetapkan THBS dapat hidup bersih dan sehat secara maksimal. Baik, sebelum kita tutup, kita adakan sesi foto bersama ya Dok ya. Mungkin bagi yang ingin on cam dan sudah bisa on cam, dipersilakan pada semua partisipan untuk on cam, kita akan melakukan sesi foto bersama. Wah, ini juga ada Dokter Lia, spesialis anak di Rumah Sakit Al Fauzan. Dokter Lia, selamat Iya. bergabung. Alhamdulillah. Nanti bisa konsultasi dengan Dokter Lia kalau misalnya kasus-kasus ya Dok ya, karena di Rumah Sakit Al Fauzan juga kasus pasien TBC anak juga lumayan Dok ya. Sudah diobati juga dengan Dokter Lia, alhamdulillah juga banyak yang sembuh. Baik, kita foto bersama. Kepada semuanya diharapkan kita tangannya seperti ini ya. Jadi kita mau memberantas TBC. Insya Allah tahun 2030 Indonesia bebas TBC. 1, 2, 3. Baik, terima kasih kepada semua yang sudah bergabung dan sudah hadir. Terima kasih kepada Dokter Putri sebagai narasumber kita Terima kasih, hari Dok. ini. Terima kasih banyak. Kita mari kita tutup dengan baca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dan juga doa penutup majelis. Subhanakallahumma syahadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Saya Dr. Sarah Sodemata pamit diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Dian. Ya, terima kasih Dok. Izin pamit ya Dok. Ya, monggo. Terima kasih sama-sama semuanya.